A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ July ha pa 18 nyi, shiˉ nyi, htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 7 leh 9. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 7 leh 9. Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ hk'awˇ faˍ jaˇ leh, yawˇ geh ca zuhꞈ la tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, yehˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e te chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi hk'e ve htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ ve teˇ pawˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, awˬ bon g'a ve yoˬ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, na yuˬ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ k'o, g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Shuˉ liꞈ taˇ dawˬ mehˍ. Shuˉ liꞈ dawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ chehˇ ha cawˬ sha ve htaꞈ te luˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ tcuhˉ hpoˇ htaꞈ te luˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na leh, nawˬ shuˉ maˇ dawˬ ve chi, na yuˬ ve k'oˆ ve chi, chi ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na leh shuˉ maˇ dawˬ ve k'oˆ chi, teˇ hpawˇ k'o, a lo Shuˉ liꞈ chi dawˬ mehˍ, nyi mehˍ, nyi sha jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ awˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ, g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nehˬ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, venˇbaˆ g'a hpehꞈ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ hko awˬ hk'aw lo, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'a biˇ te hpanˍ taˍ htawˇ, hko awˬ hk'aw ji lo cawˬ taˍ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve, iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ ve htaꞈ tiˉ k'o maˇ g'a caˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ g'aˇ Saˍtanˍ laˬ ve teˇ yanˇ naˇ, G'uiˬsha meh nawˬ hui htaꞈ hk'a peuˬ caˇ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ ve laˇ, maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve laˇ k'oˆ ve. Eˇvaꞈ, yoˬ, hk'a peuˬ caˇ hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ oˇ hko awˬ hk'aw ji lo cawˬ ve iˉ shiˍ oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tiˉ k'o taˇ caˇ, caˇ ve teˇ nyi g'a suh la k'oˆ ve, vuiˬ k'awꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ, caˇ kaꞈ maˇ suh. Nawˬ hui mehˆ shiˍ hpaw la leh G'uiˬsha hk'a shuˍ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Vuiˬ nawˬ oˇ hk'e taˇ k'oˆ, Saˍtanˍ nawˬ oˇ hk'e taˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ leh, Eˇvaꞈ chaw g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve naˇ, Saˍtanˍ hkawˇ htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ. Saˍtanˍ hkawˇ htaꞈ na ve, iˉ shiˍ a nyi caˇ mehˍ g'aw ngaw k'ai leh k'awꞈ shaˉ caˇ ve, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, neˇ Saˍtanˍ hkawˇ htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍsonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ taw teˇ taw teˇ taw hk'e te uˉ peunˍ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍsonˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve pa taw, oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˇ, oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ jaˇ pawˆ la kaꞈ maˇ g'a nuˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, chaꞈ chiˆ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chi ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ miˇ ma Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ Deˍliˇlaˆ na nyi ve, Saˍsonˍ, nawˬ meh awˬ g'aˇ chi hk'e ceh ceh uiˍ ve meh, htaꞈ ma pa taw chi hk'e te uiˍ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, Taˇ na, chi nawˬ shiˍ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ yaˇ miˇ ma chi ve shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ca caˍ laˇ ve ceh ceh, ngaˬ miˇ ma ceh te k'oˆ cawˇ ve. Maˇ heˆ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. Maˇ ve sheˍ ve hkaˆ caˆ suhˍ caˆ te leh hpeh tsuhꞈ a laˇ k'oˆ leh, ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, chaw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ sheˍ ve aˉ hkeh te leh hpeh tsuhꞈ a laˇ k'oˆ leh, ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ law k'o, ngaˬ ve uˉ hkeh mvuh chi ve htaꞈ nawˬ ve keu chiˇ kuiˬ hpa keu chiˇ kuiˬ k'aw keu chiˇ a laˇ k'oˆ leh, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve chi ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, Deˍliˉlaˆ chaw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ heˍ leh vaꞈ gu te leh beˬ leh na ve aꞈ, g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve maˇ k'oˆ laˇ hpehꞈ k'oˆ ma, taˇ na k'oˆ ma, ngaˬ maˇ k'oˆ k'oˆ ma tiˉ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, ngaˬ ve oˉ k'oˍ mvuh chi nuˇ a k'awꞈ g'aˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ca k'oˆ tawˆ e ve pa taw, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, ca na yuˬ a ve pa taw, yawˇ awˬ to shu hpeh g'a leh mehˆ shiˍ juˆ peˍ piˇ leh awˬ leh meuˇ g'a suh taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Saˍsonˍ chi hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ ve leh maˇ na yuˬ. Yaˇ miˇ ma ve hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ. G'awˬ hk'aˆ cawˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ na yuˬ ve pa taw leh meuˇ yawˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 15, 20, 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ htawˇ ca ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Awˇgaˆ taˍ leh, hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ, hk'a peu-eˬ te luˬ teˇ ceuˬ g'a taˇ yuˬ, G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve. Jawˇmawˇ Awˇgaˆ k'o hpeh sheh laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ hkawˇ tawˆ la ve zuhˆ shehˆ ceˇ kuˬ hkawˇ, oˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le k'o, oˇ ve awˬ chu jaˇ ve yawˬ ehˉ nu ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve maꞈ yaˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ a k'oˆ leh yuˬ veu laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ k'oˆ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha k'oˆ a ve mehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ. Jawˇmawˇ Awˇgaˆ kaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve mehˬ, hk'aˬ ma hkawˇ laˇ kaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve mehˬ, hk'aˬ ma daꞈ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ mawˬ kaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve mehˬ, maˇ g'a yuˬ laˬ mehˬ. Nawˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ mehˬ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve hkawˇ yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ k'awꞈ na leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ a le k'oˆ leh, eˬ k'oˆ leh k'awꞈ hpoˆ chiˇ laˇ pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, tuˉ tanˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma le k'o, maˇ g'awˬ hk'aˆ. G'awˬ hk'aˆ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma taw g'awˬ hk'aˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ ve pa taw g'awˬ hk'aˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Maˇ te, maˇ k'ai, maˇ caˇ, maˇ laˬ, maˇ hpehꞈ, chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ, ngaˬ maˇ te k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve. Maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'e g'a luˬ sheˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ a leh g'awˬ hk'aˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. G'awˬ hk'aˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve, maˇ g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o maˇ g'awˬ hk'aˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ chaw a shu le k'o, yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ shehˍ ma lehˬ yawˇ geh lo ca zuhꞈ la tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh haˉ zuhꞈ laˇ. Ngaˬ kaꞈ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ beˬ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo Yoˇsehꞈ ve g'awˬ hk'aˆ hk'awˇ chi a, ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ chi hk'e ve htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ ca te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ te maˇ hpehꞈ, g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. K'o, maˇ te cawˇ ve htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve awˬ hpawˇ i, Pawˇtiˇhpaˍ awˬ hawˉ ve awˬ hpawˇ ehˉ aꞈ kehˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ve jawˇmawˇ lonˉ awˬ peuˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hpawˇ naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ kehˉ jawˇmawˇ naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te tuˬ g'awˬ hk'aˆ g'a taˍ ve pa taw, g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui hpehꞈ ve yoˬ. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ te taˍ ve shi shaˉ awˬ lonˉ chi ve htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve mehˬ behˬ heh maˇ meuˇ a laˇ k'o, maˇ meuˇ k'oˆ lehˬ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ jawˇmawˇ ve tawˇ hpehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi shehˆ g'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Nawˬ oˉ k'oˍ pui k'o ngaˬ hui maˇ pui. Shaˉ hoꞈ chi nawˬ oˉ k'oˍ pui k'o ngaˬ hui maˇ pui, ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi aˬ miˍ beuˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ g'a, nawˬ ve shaˉ hoꞈ lehˬ ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui. K'oˆ gaˇ ve awˬ jawˇmawˇ ve tawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve, g'awˬ hk'aˆ ve pa taw aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw g'a loꞈ e ve, loꞈ e kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ k'awꞈ ponˬ ve, g'a ponˬ ve. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Daˍyeˍlaˆ yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ve awˬ meh a peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˇmawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh a kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ chi maˇ na. Awˬ yanˇ cawˬ cawˬ yawˇ te jaw ve hk'e, teˇ nyi shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve, chi pa taw lawˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ ve tawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ g'awˬ hk'aˆ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e kaꞈ yawˇ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ. K'awꞈ ponˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh na yuˬ k'o lehˬ shonˇ k'ai ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh g'awˬ hk'aˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ maˇ dawˬ, ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ maˇ te, chi hk'e k'oˆ puiˉ ve chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ puiˉ maˇ ca guiˇ mehˍ, ngaˬ maˇ te mehˍ, ngaˬ chi hk'e maˇ te mehˍ k'oˆ ve g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, yehˬ k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shinˉ nyi gaˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ maˇ ca guiˇ, ngaˬ bon yehˬ k'ai tuˬ ve, maˇ heˆ choˬ kaˬ lo oˇ kaꞈ k'ai ca vuiˬ chehˇ, choˬ k'ai oˇ k'ai k'oˆ laˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ beˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, na yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ Saˍtanˍ ve beˬ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ awˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nawˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ heˆ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htawˇ, maˇ daꞈ leh haiˬ ve htaꞈ k'oˆ tuˬ, yaw tuˬ, te tuˬ, caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ, k'ai tuˬ awˬ pon g'awˬ hk'aˆ leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh fuiˍ g'a pehˍ g'a tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi bon maˍ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, naˬ gawˬ ve, naˬ beuˬ hk'a peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ mehˉ laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve pa htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ mehˍ.